Tihei mauriora e te whānau, nau mai hoki mai ki tēnei kiriata, ki tēnei kaupapa o YouTube ko kī ai te kōrero Te reo kōrero me te reretai. Hei hāpai i a koutou ki te kōrero, ki te rongo i te reo, tēnā pea ka whai koutou ētahi kupu hou, Tēnā pea ka whai koutou i te rerenga āhua o te reo. Kei konei ngā tīkiti, āe, me tika, kei konei te mahere, te map, anei ngā pēke taunga, ana, tuku ngā pēke, ā, tēnei mea e rite ana ki te rārangi mō ngā kararehe, nē? Nā reira, āe, kia horo te perēne, te waka rererangi, oh, Ka tū ai tātou ki roto, ā, ka noho au me tōku wahine. Mauri ora. Ui, tēnei mea te tiākare, te karamera, caramel, karamera, hū, haramai, haramai. Āe, ko tau tātou. Ko tau ai ki te whenua nei o Rarotonga. Koia nei te pō tuatahi mō to tātou nei nohonga o ngā Rā e whitu, ā, ākuanei ka tuku i ngā kaupapa kōrero pai, ngā kaupapa mō ngā rā me te whānau, ā, ki ngā tōpito katoa o ēnei airini, ā, māku nei e mauria mai e koutou i runga i tēnei kaupapa. Ina he pātai, tuku mai ki roto i te wāhanga kōrero, Ā, māku nei e tuku ngā whakautu. Whū, titiro mai ki ēnei waka pirihimana.